Lenyar ki pai ba jangari Nepal hadin ba sashisin mentaus nam arajar arpulai ujumai ba ujumai san ulah selat ya kari jongki. Dangha ki benai ki baladeb kari Nepal kalamat ujumai ubajor bah bat bon ngodru ki balaklat hasyan. Henry samanta ka kenti kata ka lai tarik ubnai Oktober usnam arajar arpulai ki pai ba Nepal kilamat biang ya ka apat sep sengi. Kita lang kubuat na pagari Nepal kilay ito ba une ujumay ulakat siya kata ka Henry Pansal magnitude. Kat baka jingkay nagari Amerika pat kilay ito ba ujumay ukat san panyo magnitude. Kumta ka ka jingwan salat une ujumay hakari Nepal hakasin ka baar jone usnam arajar arpulai. Kalapin juluar ya ki ying ki sem ki building ki jaka syong jaka sa ki lenti ki singkin ki badan ha kate ke jaka. Ne ujumai ulah selat ya kate ke distrik ya ke belatip kerteng kum kata ke cacar kot. Kane ke distrik kade ke badan haki lain west congkari Nepal bat kane ke distrik kalamat ya ujumai ubajur hakileng jong kate ke distrik. Ki breuk badi pelaj ya kum kini ki jajing jia ki bana pokari Nepal ki layatho bahadu menta cispa nyop huengot ki mensim breu ki ladona. Balek se ka jingyap jang ki mensim breu kandang keu namar hadu menta amsim lalap lut ya ki breu ki bala syatap no na ka jing tua ki ying kisem. Palat da ki hajar ngot pat ki breu ki dai ki bala syak tajur. Bat kumba silak handai pawajar ngot pat kidi ki breu ki basyang basa kata ke distrik menta kita ki breu ru ki lakela petwer na kata ke jaka. Ki telang kubor ki leitu syu baki breu ki balasak tajur men kamit jangka lai tarik ubnai Oktober ki klem not syu ban tiak men med hapo ka ying jongki namar baki siap ting yo lese ka ying jongki kan klem namar bala paulut ka jing pat jing pra. Bat kum taki pai ba banse ki haban chu pej met borok simit bat sya ya ka jing kriat ka bat tasam ba bat kham tam le ka ri Nepal ka de ka ri jongki ritha. Kum ta ha ka bai de bat kene ka jing jia lai thoru ba ka ri Nepal ka de ka ri ha ka ba ujumai ujuan kha kha. Bara usnam arajar khatsan ujumai ba ka da dukumba nyopan saw magnitude la salat bat kendai hajar ngot ki mensim breu kiladona.